siit on kõrgem, ja, siit on kõrgem, siin on nagu kahel pool on natukene nagu tühjem. Väga õige, vaat nagu nüüd läheb. See on paras. Siis ütles, et see, ja. See on paras. Võta natukene... Siit seda. Ta on natuke pikk või? Aga siis siit... Üleme nuul natukene pikk, on mulle tundub sole. Aga siis teeb siit selle. Vaata, jookseb siin mingi see vorm, jookseb siia peale. Muidu läheb alla poole liiga see üle. Ei, tal, seda... tal peab siit nagu... Üles poole lükka. Üles poole natukene. Aga mulle see... nurka ära alla poole lükka. No, aga küljekatta ei ole jälle väga. Alati nüüd läheb kuradi. See käest ära. Teravaks. Nii. Mitte väga, aga peeneks, väga jõu. Vaata seda proportsiooni. Ja, ta on natuke selles. No jah, seda küll. Aga kas, vaata, vaata, kas seda tegelikult nina saab veel niimoodi peenemaks teha, et seda nina selga rõhutada, siit saab natuke ja. Võtta. Ja, ja, nüüd ma nägin, ja. Enne mul oli parem pool, kui nii mandu selle otsa. Liina keskipa. Tüttre rõhuti seal, no. Liina keskipa. Ja liiga koomeline, kui pikemaks teed. No kaalit peenem üldse vaatagi, eks ole. Et tüke... Noh, jah, tead liigutuseks ole. Et hakkab siit pitsa vibuna ja siis läheb sinna. Et see on hästi tähtis detail, seda peab nüüd suuremaks tegema nii kui nii see käsi väike. Kõige tähtsama on siin otsas. Et sõrmedel see ka muusikas kõik aega ja. Thank you.
Yeah.